Halo, saya Yogi, seorang driver ojek online. Sehari-hari saya beraktivitas di jalanan. Tentu, debu dan polusi kendaraan sangat erat dengan kegiatan saya. Sampai beberapa waktu lalu, saya merasakan keluhan seperti pilek, batuk, dan sesak nafas. Alhamdulillah, setelah saya rutin mengkonsumsi madu gurah brokasma, keluhan yang saya alami sudah membaik. Kini, saya bisa beraktivitas kembali untuk mencari rezeki dan mensejahterakan keluarga saya. Terima kasih Madu Gurah Brokasma.